Wéh, di video. Sing engkén. Pang viral, Ben. Jangan. Oyong aja di. Yang di Dalung. Di Dalung. Di Dalung. Blok apa di Dalung? Blok PP. Blok PP. Oh, ba makelo di Bali ya? Telung tiban di Bali. Telung tiban. Oh, cepet sekali bahasa Baliné. Kanggoang wau belajar. Oh, pasti khusus belajar nggih. Sing, tiang apa ini bergaul kan? Bergaul kan, ngajak timpal-timpal. Nggih. Bagus. Bahasa Bali alus? Kanggoang wau belajar tiang. Oh, pinter. Bahasa Presiden mabaos kan. Asik. Kalah. Kalah lah. Oh, ini jadi viral jadi. Kalahang bahasa tiang. Oh, tiang ten bisa bahasa Bali alus. Ke Kanada. Lebih? Kanada, Kanada. Sing kan, sing kan Kanada. Oh. Ayo, speak bahasa Bali. Buleleng, Den. No. Buleleng, sai, ni tiang It's very well. It's bahasa Bali. Oh, ya. Di Seririt. Seririt, oh. Seririt. Nggih. Apa mulih? Apa Kanada? Sing taén Kanada. Sing taén ke Kanada. Nyak, oh. Nyak Kanada. Ada, ada di Bali, mana? Salju ditu kan. Ada salju. Salju. Ada salju. Oh. Yang ini kan hujan, gén. Hujan. Jarang, gitu kan. Sing hujan, kering, engkén di Bali. Sing engkén di Bali. Jani hidup di Bali. Jani hidup di Bali, asik. Oh, yes, yes. Dot hidup di Bali kan? Kal ngelanus ring Bali tiang. Oh, gitu. Nyentana malu. Nyentana, asik. Ya, ya, karaga. Ah, tiang ampun nganten. Ada. Ngelah timpal janda. Janda lah, timpal janda. Nah, janda. Oh. Pasti ngelah timpal janda, ya. Kanggo nih janda. Kanggo nih janda. Oh, demen ajak janda. Jamu, janda muda. Asik. Aduh. Nggih, suksma. Ayo, ayo, ayo.